Oh, polisi yake mnalea kuti kwene? Ndi kumabasina chiki ngati watu bani mbola. Bwanyi nangoona ziko pa umatadere bachata post so I was like Alex ndi waphuma. Alex ndo waphuma ndi magayizi anampitiraso anakamudiririsha. Ndi anasabizikana zaona sebusti chapo ndi kuti uyu ndi wanga ndi yankhulana naye ise. Nangoza uyu ndi wanga ise ndi miyankhula ndekha yanjani. Into zake man. Ari amashure ujeni video ya wasomumulia. Ndi tena uri tatsikana tena bwera kutitiza jambulise nalo. Izi watsikana aonesere kutengeka. Zikwa zigweshera mkati eka. Abichekeni sinawo aone sana aona uri awasiri ngathesi kwabasandalama sagodoka kale. Nena vizuri sikano jana zabwiriraso kwa vichekeni chomwana pita zake. Aravira. Aravira kwa vichekeni kujana vizuri mpaka anapika anaja chani. Basa zenzake ansikana muzade basi tizikani tisivaya. Sikana ujana ndigonatu. Ndo kulisikana. Naizani? Anakakamira yekha ndigona sometimes. Nanga magayizi nangamane angaganisi. Aona? Bobo wagona mpaka aphaka nawo sujana. Ndi zinazobe zuri siwa abizika basi batana wanyamuka malake mabita naye mamura apite kwawo. Sinanga umazozo lwagona utakuba. Mamura apite kwawo napita nokuchilimba ari kankwanti yake. Wakakhala kumene kuja almost like 4 days almost like close to 1 week. Kwa kumansakasaka. Mwana sakutani sakubizeka. Fusa zinzaka ifete nali kwa vichekeni kwa mayana kanilo tatani. Akona wonko. Masteni murubara. Masteni murubara. Nena vizuri basi masteni jana ngupito kangu banga ripoti nkani cha polisi. Polisi ujana mimbira vichekeni. Nena vizika anangukhabalwa. Sindu uzo kena yonse mandifunira jana amuzora vili polisi. Nisana vila nangu imbira magayi. Andi biro ni pito polisi masunzori ndarani mina ndi masumo kwa mimi makampa ujenaja. Ina basi anangomuzara ngukhaba ize kumasaka kufusa luli kutungona wachokapo. Nakaza kufusa sontaina kulukutana nini kulibe chanchande magayiza chanangota abasavuti. Anampitira nozuluno ma 3. I mean mauje ma 11 usiku. Abolisi. Kantira nozinkwe. Mpiriso polisi. Mpiriso polisi mpamine na mantana mafusa nkani. Nao mamuri angunama akabizika akavumea. Ndagani ndajadi janchani. Ndi ubizika zuri. Maya mwana wanga tundendo wa zaka 15 alistandard 7. Ngani yatembenukano. Ngani yatembenuka mani. Ndi magayiza natenteka nanguda bwandola andira foni. Uli buti nendra ine abandiri badeni. Zibwerani msazone kuno ziriko. Kila mero chandeti nalibuka kulu naline wax DT Zimbabwe DT achina excess ndalika mu BD almost nalibu to 15. Basi tambo kambisana umene kucha akati chacha zindalama tisonke ndalama tambo panga mashare pamene. Like how much you charge? Man. Ngari ya bero. Ngani ndiye of course amene kuti bero koma ine imene ndikuona zinthu zake palo anthu akulu naye kuti amamuheda no VJ which waziziwe. Mix Afuna zinthu zitani zikule waziza. Chifukwa pamwe mmene timachoka ifere choka pa 64 komabe apezuri apolisi aja angulengana ndi mai yake ansika nayo ni nyamatayo ati tukantenga nsika nayo. Akulu ati walibe mana atenga polo mmozi. Meaning to say akankocha somwa naye zorani. Zayankhula.
Ndozi mva mama amene zakhalira which means alikonko ye adakalikonko ndozi mwina amutaya mwina usiku vano kumaidauti mwina amutaya kuma magayizi anakandiyembera nozolava amutaya kumano nthawi imene maoneke kuti ni nthawi yoti aniyotayika ndoti ali kuti ali konko ndoti ngati umutaya akhoza umutaya mawa ngati zingatheke kuti amushiya pamene like how much yakuthatani man ngati ya belo nkhani ndiyayiwulo of course amene kuti belo koma ine imene ndikuonera zinthu zakezi palo anthu akuluakulu ena ake kuti amamuheda no VJ which waziziwe afuna zinthu zitani zikule waziziwa chifukwa paulo umene timachoka ifere tachoka pa 64 komabe apeza kuti apolisi aja angotengana ndi mayi ake ansikanayo ndi nyamatayo ati tukantenga ndani tukantenga nsikanayo akulu lathu alibe mana atenga polo mmodzi meaning to say kuti akankocha somwa naye zotani zoyankhula ndozi mva mama amene zakhalira which means alikonko ye adakalikonko ndozi mwina amutaya mwina usiku vano kumaidauti mwina amutaya kuma magayizi anakandiyembera nozolava amutaya kumano nthawi imene maoneke kuti ni nthawi yoti aniyotayika ndoti ali kuti ali konko ndoti ngati umutaya akhoza umutaya mawa ngati zingatheke kuti amutaye mawa dola yoti kodi tusina pange sinaperekedwa chifukwa kuti magayizi ena tinasiya ali konko yangosonkhedwa kungosiyidwa kungoshavidwa ndisitinamve zinangoberekano ndalama ya transport anandichaja ati kuti tikanditenge mwanayo kuchoka papa pandilande polisi paja biro chilimba ati 40 pini koma magayi ungachima 40 pini imagine uro taxi iti 40 pini pachilimba pompa utanguduliraso kucha panyamba ndipompa chimisi walikanjiraso kena kudulira kwatulira kunsika kucha wakaziwe pamusi pacha kuti mapatike usafika so pa Dennis charger 40 pini man ndiwo magayi mupezera maadvantage kumadhaya keni udziwa kali yake jamena awangira ndi wausiru satha kuyankhula wani amangochenjera kamapanga zake zicha koma kuyankhula face to face ndi anthu oti zina zake keni satha kuyankhula see ndi wausiru ndi nkhani yake ndimene nchikana tinakuza nzora imani chotsani sinanga tositiri industry imodzi kuzowa kale unless zinthu zijano kuti no ndi zimakhala bo zija zona zoti olumene akupangira tamiya uja sakupanga bo mabiri ngomvisa kuti tamiya uja tekeno amakhala kuti akutengesana akutani koma tamiya tinamfikira kale ndi sikuti so akukhangata akuyikoka kwambiri sakuyikoka kwambiri komabe angofuna angozuwa vijekeni yoti no yafika mmanja mwandani mwahiyayo mwana tamiya kuti nkhani zimene akufotokoza sizikufana nabe ndi zimene zachitikazo chifukwa tamiya akufotokoza zoti mkazi anampeza kwawo kochenchani koma sanamtani sanampeza which is naneso nimamvera nimamumva chako yankhula ndendati iye sakuziwa tamiya alibe information yeni nde umaziwa inaso akandisaka polisi inese inavuta nakangana ndi nkala duchi of course anthu ena nimanenacha amonkhauliza paisi koma nkala duchi andanavidano ukasuma kuyenera kuti andigwire amba upanga trace phone yanga chenchani yanchano mayimbira anthu manambala anga chenchani wakufuna chenchani basi ninango chosa nambala imene nangosintha kadi imeneyo basi ndimayuza ina chani so namuza brother wako amene ujayo ali ku UK ndaliwa baloko kandisumira mesa nkhani nakambisana ndawo kandisumira so bwanje makuno ora ndamuza komano basi ngozisi after some time azikhala kuti wazita yake njani koma nthawi imene nali ndisanabwe nali ndi kuwese pa jinali kuwesetu